Hey mfethu kusento nami sengidakelwe kabuhlungu kanjani ntwana. Sangoma lesi singitshela ukuthi kumele ngihlabe inkukhu ezimnyama eziwu-2 ukuze ngakho njani ngigeze umuzi wami. Ngabe singesihlame sangoma mina mfethu ngihlayele eflethini. Mina mfethu ayikho engayenza. Banjani madoda? Awu, Razo kangisasiza ngani ntwana? Wenzini manje mfethu? Asinalutho mfethu. Asinalutho. Hawu wena mfethu manje wangikhipha manje mfethu. Niggas in trouble. You niggas in trouble. You niggas in trouble. You niggas in trouble. You niggas in trouble. Naye upayisile wena. Mfethu ngani Uhlulwa ukubamba la muntu umhlaba mese Ana ungibukile-ke wena ungibukile. Wena bekumele ngabe umbambile. Yazi mtshisa. Ngeke ngikwazi ukubamba umese wena. Mina bengizungikapa ngawo manje. Hayi ngeke.